Ja, takk. So er tað Heini O. Heinesen, sum hevur orðið. Ger so væl. Ja, harra formaður, hetta her sær út til at vera nógvir jólamenn her í kvøld. Og eg veit ikki, um eg ætli at sita her øll jólini. Tað kanska sær soleiðis út. Men fyrst gevur mann samtyktir við aðru viðgerð, so gevur mann broytingaruppskot, sum oyðileggja alt tað, sum farið er fram. Og vit hava játtað pengar í langar banar til arbeiðspláss, arbeiðsskapandi tiltøk í Suðurstreymoy, gransking av ymiskum, gransking av veganøvnum og gransking av øllum. Og gransking av øllum hesum her, sum yvirhøvur ikki er neyðugt at granska í ein hungurstíð. Samstundis taka vit og skera alt burtur, sum eitur íløgur úti um landið. Og nú eru tað eysteringar, sum ganga í gamassjubuksum, og tey koma nú við nøkrum uppskotum um at seta tað inn aftur. Eg havi einki ímóti tí, men eg haldi bara tað, at hetta er fullkomiliga burtur við. Fólk, sum hava sitið í fíggjarnevndini og ikki fingið tað uppá her. Nú kemur, skulu vit lista viðgerð til á jólum. Og hetta er væløgnini hjá forskelligum. Og vit høvdu jú eitt uppskot um Leirvík, skal nevna tað til dømis. Eg var hildin at vera idiot, tá vit tóku undir við tí, sum kom fram. Tað var tveir rundkoyringar í Leirvík, hvar tað kommunustýrið hevði samtykt tað, og tað bleiv forkastað av Bjarna Djurholm og øðrum. Og so er alt tað her verið liðugt uttan nakað sum helst. Og síðan hevur tað gingið sum vælagn nú í nøkur ár, hjá nøkrum tingmonnum, serliga í Eysturoynni. Tað er klárt, at teir brúka tað. Og nú er alt eitt vældømi, og tað er ongantíð størri ruðuleiki enn akkurát nú. Tað er ikki ein króna játtað til vegir og tunnelar í Norðoyggjum, og bara man sigur tað, at vit eru ímóti til dømis at gera tunnil eystur um fjall, so er man alle tiders. Men at vit eru ímóti at granska til dømis veganøvn í Føroyum, og so er skítbýtt fall. Hetta er, og vegalógin í Føroyum er gjørd sambært lógini, sum er galdandi. Tað er tað, sum er hent í hesum her, og tí er veganøvn, sum tað er. Her skal man ikki hava veganøvn til eina gøtu, til dømis. Nú kann hvørt hús hava sítt egna navn, so verður sum gamlar dagar. Tað er ikki at granska tað. Men sum sagt, at vit sita her sum nakrar rukkur, fyri at siga tað beint út. Tað er sannheitin av tí. Og man granskar alt hetta her forskelliga arbeiðsskapandi tiltøk. Tað er nógv, sum kundi verið skorið burtur av fíggjarlógini, viss tað var hungursneyð í Føroyum. Tað er púra sikkurt. Men beskæftigelsesterapi, tað er alt í lagi at hava beskæftigelsesterapi. So má man skriva tað í uppskotinum, tá man leggur tað fram. Og tá tað er úti um landið, tá er tað ikki beskæftigelsesterapi. Ja, tað blívur tú ikki at snakka um fiskivinnu. Tað kann eg gott siga tær, Tormur Jakobsen. Eg havi meira skil á fiskivinnu, enn hvat tú nú hevur havt. Tað kann eg fortelja tær. Og viss tað luktar eftir Heini Heinesen, so er ikki verið hungursneyð í Føroyum í dag. Takk fyri. Ja, takk. So er tað Anfinn Kallsberg, sum hevur orðið. Ger so væl. Ja, eg má siga at eg eri púra samdur við Heini Heinesen, altso.